Devi Entertainment, the super voice. Ndima kunyadirani kwambiri makastoma nonse amene mandigula mafilimu. Tikatulusa filimu ndi 1000 yokha basi. Gwirisani ntchito WhatsApp number 082 162 5588. Mukatero mwandipezatu ine Devi kungondilipira nkwe mwalandira mafilimu. Zikomo kwambiri. Ine Devi Entertainment. Happy birthday, Mama. Ambweshi yonde dalisani banja imeneyi ndikubweresa mtendere pa banja lino chimenecho ncholinga chomwe ndinabwerera malo ano zimanekhuza kwambiri. Shinka chavutani chani? Onani zimene zikuchitikazi. Ndi misalanji imene akupangayo. Momesi tasiya zimene ukupangazo. Amayi, ndizonisangalatsa siku la lero zimene. Ukupanga misala yodabwitsa kwambiri Momesi. Ndizofunikira kwambiri amayi. Ndimayenera kulemba zina langa pa mkonopa. Chonse ndi zimene mwachitazi ndipo muzipitapo mpaka. Sikuyenera kunyamuka. Namuyitanisa ndine munthu ameneyi. Akuyenera kuchita chilichonse pa thupi langa. Paja munandiuza kuti ndiyang'ane choonadi. Nde chimenechi ndi choonadi. Ndiye panonso mukundiuza kuti zimenezi ayi mukufuna kuchitchingira choonadi icho zikuoneka bwino. Ndizopanda ntchito tu zimenezi. Ukuyenera kuti utaya zopusa zonsezi ndipo ukuyenera kukwatirana ndi Denimini. Umunthu wako uli kuti ukuyenera kubwerera ngati kale. Sindikupanga za Denimini ngakhale pang'ono koma ndikuti nzomusangalatsa kapena zokusangalatsa ninuyo kusiyana ndi zimene ukupangazo. Ndiye mukulingalira kuti ndipange chani? Wina aliyense akulingalira mwayekha. Chabwino mukufuna ndipange zimene mukufuna mwanokha. Ndipase penti changu zomwe ndikufuna kuzilemba pa mkono muzikonda. Ndalemba kuti mkazi wanga woyamba ndi wopusa kwambiri. Momesi bwanji? Momesi akuyenera kuchita ichi. Zomwe zili mu mtima mwake zikuyenera kulembedwa pa mkono wakeyo. Sindikwanisa kutero. Zili ndiwe kulemba za Denimini kapena kulemba za mkazi wako Tusha wakale. Lahulu ndiza nkutu zanji zimenezo. Lemba ni zimene wakambazo.
Apa ndezi kuoneka kuti zamba kutheka. Apa ndakhala mathero atushi nyumba muno. Zodabwisa bwanji. Ine ndisanafike wina wake walemba nzere wachipembedzero. Ankolo. Anapanga zimenezi Denimini? Zikuonesa kuti chilipo chimene akupanga. Denimini ni munthu wabwino kwambiri. Nayenso abwera uzajambula nzere wake. Bodo lodabwisa kwambiri bwanji. Amene anayisiyapo ndani. Tushi sangasangalasidwe ni mabotolo ngati amenewa. Ndikwenera kuichosa. Apa ndati tizimula basi. Tasiyani kulira. Zosatheka zimenezi. Uzakhala ukupulumuka mpaka na liti. Anali mathero ako amenewa. Tushi, ndikwenera kumaliza. Ukupanga chani? Mohan. Tushi? Ndino, ukuchula zina Tushi bwanji. Lada! Ukupanga chana balada. Kuti sampango wa botolo ija uli kuti. Ndikwenera kusakasaka. Anti, ndazala malo amenewa. Ali ngati Tushi kwa ino. Siku ndi siku akufunikira kuti azisamaliridwa. Iwona pa mkazi wako pomocha. Ndio munthu otembereredwa kwambiri. Ndikulumbira senza kukhululukira pa chimenechi. Umamva bwanji kwa malingaliro za mwana wako? Munapha mayi anga. Ndimakudani. Chomwe ningakuuzeni. Simuzakhala bwambanga mpaka na kalekale. Ndipo sinizakhala ukondwera chifukwa chenuyo.
usaganize ngati napama yako ndineyo. Ndi ndani amene akulamula kuti upange zimenezi malo amenewo? Kungoti ukufuna kulankhula kuti chiyani Lada? Ukungopanga chilichonse chimene ukufuna. Ndi ndani amene anakuza kuti uzale mtengo umenewo? Lero ndimaganiza kuti ndi tsiku lopambana timayenera kubwezeretsa mtendere umenewo. Maisha nti tangopangani zoti atuluke mnyumba muno ndipo azipita kwawo amene. Kapena iye ndi mwana wamkazi wapandi? Anti ndinangoganiza kuti ndingopanga zimenezo basi. Kuganiza chani? Ndi ndani amene anakuza kuti uganize zimenezo? Mayi kadambali mukuchita kunyengerera iyeyo ngati ni zungu. Tangu ndithamangisa nazipita basi. Zikuonesa kuti ubongo wake ndi ukuthwa amene. Chinauzidwa ndi bambo ako kuti ndiwe mwana wabwino kwambiri. Amati ndi wa ulemu komanso ofasa. Koma zimene kupangazo watengera ndani iweyo? Kuchokera tsiku limene anabwera nyumba muno ameneyi ali ngati bokosi ya njoka yoti ikasegulidwa. Ni mwamwamu wa nyumba musemu mavuto okhaokha basi. Azingopita ameneyo basi. Mama wanu nakuuza kale. Sukuyenera kutengapo mbali zokhuza Tushi. Ndinakuuza kale zimenezi. Ndikupepesana mayi kuti ndinalakwisa kutchula zina lake. Koma nomulesiranji zonsezi. Zakwana. Ndinakufusa kuti chani? Ndinakufusa yani? Momesi, ndini funso. Kodi zimenezi zilibe kuthekera kuchosa mavuto a nyumbayi? Ndiyankheni chonde. Ukudziwa kuti nyumba yanga yonse imene inayaka moto? Kufa kwa Tushi ndizakuti nanikhuza kwambiri pa moyo wanga. Ndizakuti zina la Tushi nanipangisa ine kukhala chigawenga komanso munthu wokupha komanso ndi maso amtendere. Ndizakuti ine chikhulupiriro changa komanso chikondi changa chinatha kalekale. Simukuyenera kuchita zimenezi Momesi. Bwezeresani chikhulupiriro chanu komanso mtima wachikondi umene muli nawo. Wabweresa kupweteka kwa mtima pa moyo wanga. Zimene ukumakonda kumapangazi ndi zimene zikumanipweteka mtimazo. Zina la Tushi ndimadana nayo kwambiri. Sukumva pati? Umakonda kubwereza nkhani ya chikhulupiriro kwa ine. Zonsezo nzopanda ntchito kwa ine. Zimene kulingalirazo zinachitikanso kwa ine. Ndinataya chikhulupiriro changa masiku ambuyo. Ukumva kuwawa mtima mwako. Inenso ndimamva kuwawa pa nthawi imeneyo. Komano ukuyenera kuzitaya. Umamva kuwawa ukamva zina la mkazi wako. Koma chikondi chako chinabwereranso sungamve kuwawa ayi. Chifukwa chanu mazidaweka. Kumva kuwawa mu mtima mwanu sikungachoke ngati mulibe chikhulupiriro. Koma mukhale ni mtima wachikhulupiriro. Ukufuna kufananiza kupweteka kwa mtima wanga ndi kupweteka kwa mtima wako? Ndizosiyana kwambiri.
kupanga yani? Usapange zimenezo. Sukwenina kuononga zimenezi. Tushi anali mkazi wako. Iweso unali mamuna wake. Ndine munthu woyimwa. Ndichokere kusogolo kwanga. Sindikwenera kumakumbukira zimenezi. Sukwenina kupanga zimenezi momesi. Tachoka pamenepa. Chonde, musapange zimenezi. Simukwenera kuswa chimenechi. Panga zoti usunthe pamenepo. Panga zimenezo. Tasuntha. Sindingapange zimenezo. Nokha mene munatira nkulazulo. Kuti lero pakhala zokumbukira. Makamaka zokhuza mayi anga. Munalesa wina lese kuti asapange phokoso nyumba muno lero. Nanga ineyo mukupanga chani? Ndipo ine sinipita kulikonse ndikhala ndili malo ano. Nkhunguni zanthabwala inayi. Chonde, mukapanga zimenezi inenso mundipha. Siku la kubadwa kwa mayi anga. Chilichonse chimayenera kusintha. Zina langa ndi makhalidwe anga akuyenera kusintha siku la lero. Ndinayamba ndakupepesa poni. Mutha kutenga chilichonse changa. Ngakhale zosewelesa zanga. Koma simukwenera kuononga malo amenewa. Chonde, kusamalira malo amenewa. Ndi chimozimozi kwakonda amayi. Ndipo ngati munganichose malo ano, inenso munipasa mayi anga. Musankha chiti.
Mumesoganiza bwanji. Wasiranji maluwa amenewa. Abatu ndi chimodzimodzi kwa zalidwa bomba ku nyumba ino. Akana ngochosa maluwa amene azalidwa. China chake ku banja lino chichitika ndithu. Ndisaname wachita chinthu chabwino kwambiri. Ichi ndi chikondi mwana wanga. Ukhale chete. Ungokhala chete basi. Ndizakuti mundisate. Amaya kwa kanakhala malo ano. Ukanakhala osangalala kwambiri nsaname. Chifukwa choti lero amenyera nkhondo komanso akhumudwitsa bambo ako. Chakumwa chimenechi ndapangira mayi ako. Tapinda manjako. Atushi tikwenera kupanga mgwirizano wainu ndife ngati Vida Vadavashi. Moyo wake unali wovuta kwambiri payekha. Chimodzimodzi kwa ife ndi mavuto okhaokha. Timasowekera chikondi chanu ndipo tithangatira ndinuyo. Chonde mukhale nafe. Chikondi changa sindipereka kwa inu kamodzi, komano ndikwenera kupereka kawiri. Wandipulumutsa kangapo. Kuonjezera pamenepo ukusamalira mwana wopanda mayi ake. Ukumapereka moyo wako chifukwa cha ine. Unandipulumutsira mwana wanga komanso ndikumutengera ku nyumba kuno. Ndipo nthawi zonse umamuonesa mwana wanga khunguni njira yolondola popanda kumulakwitsa chinthu. Ndipo ndikuthokoza kwambiri. Ndipo Ambuye Shiva azikudalitsa. Ndinamulonjeza mwana wanga kuti tsiku la kubadwa kwa ine ndikwenera kuzamusintha dzina lake, ngakhale agogo ake akudziwa zimenezi. Zero ma 8 awiri 162 5588 mapeto. Devi Entertainment, the super voice. Dr. Sajepa, Dr. Sajepa, ineyo Devi nkani yomwe ndaza nayo pano ndi nkani ya Dr. Sajepa. Dr. Sajepa akudziwitsa wina aliyense kuti amathana ndi mavuto osiyanasiyana. Kungotchulapo ochepa chabe, kuchosa ufiti, mwitano wa pabanja, amathana ndi matenda osiyanasiyana, kusowa ntchito, kusachita bwino pa ntchito, kubwezeretsa chikondi, komanso kupangitsa akazi anu kapena amuna anu kuti azikukondani kwambiri. Komanso kuti Dr. Sajepa akupezeka ndi mankhwala monga awa okhuza ana a skulu ngati zikukanika mkalasi kuti mukhonze bwino. Iwo akupezeka ndi mankhwala oti muzikhonza bwino mayeso anu, kumaziwa kuwerenga, komanso kulankhula English popanda chovuta chilichonse. Mankhwala awa ndi abwino kwambiri, ayeseni lero simuzalephera mayeso anu kapena ma interview. Dr. Sajepa amathana ndi mavuto osiyanasiyana, kungotchulapo ochepa chabe. Nkhani zokhuza chuma, iwo atu mwayike pa namba 1 amathana ndi mavuto onsewo.
kodi ino mukuchedwa pati? Anzanu akulemera, anzanu akuchita bwino. Ayimbireni foni manambala amene mungapasidwewo. Muthana ndi mavuto anu mosavuta kuchokera kwa Dr. Sachepa. Akupezeka maderawa kucholo, kulilongwe, kunzuzu. Ayimbireni foni kapena kugwiritsa ntchito WhatsApp. Nambala yake nayi 08244122626. Amene muli mayiko akunja musakhumudwe, Dr. Sachepa amathandiza ngakhale munthu uli kutali bwanji. Ambiri tumwachitidwa chipongwe ndi asing'anga ena angoti fwakalala mtaunimu. Ineyo Devi ndinakubwereserani poyera Dr. Sachepa ndi chifukwa choti iwowa ndimakhulupirira zintchito zawo, komanso madetails ambiri amagwiritsa ntchito aine Devi. Ngati mungaone vuto kwa Dr. Sachepa ndiyimbireni foni pa nambala iyi 081625588. Dr. Sachepa ndimakhulupirira ndipo ni mpambande.